La nuit des potes, suite. Le silence pesait comme une pierre sur leur poitrine. La brise qui avait soulevé la poussière s'était transformée en un vent sourd, lourd d'une odeur de terre mouillée et de fer. Timano tremblait. Pasca fixait l'ombre, la bouche entr'ouverte. Jorel serrait les poings, prêt à fuir, ou à frapper. Mais ses jambes semblaient clouées au sol. L'ombre bougea, un pas, puis deux. Chaque mouvement semblait glisser plutôt que marcher, comme si elle ne touchait pas vraiment la terre. Salomon, murmura la voix dans sa tête. Il sursauta, mais aucun des autres n'avait entendu. Asmodai se dévoila à moitié, un visage qui semblait sculpté dans la pierre sombre, deux yeux dorés qui ne clignaient jamais. Il sourit. Pas un sourire humain, mais un éclat tranchant, presque coupant. « Tu as rompu ton serment dès la première nuit. »« Je n'ai rien dit, balbutia Salomon. Ils savent, et ce qu'ils savent, a un prix. » Timano recula encore, mais l'ombre se déplaça d'un bond et se trouva derrière lui. Une main longue, froide, se posa sur son épaule. Timano gémit et ses yeux devinrent vitreux, comme s'il regardait un rêve lointain. « Tu veux les protéger » demanda Asmodai. « Oui » répondit Salomon sans réfléchir. « Alors tu vas me prouver que tu es prêt. » Un petit objet tomba à ses pieds. Une pierre noire, lisse, chaude comme un cœur vivant. « D'ici l'aube, tu dois la placer sous la vieille fontaine de la place. Si tu échoues, il ne finit pas. » Le regard d'or se posa sur Timano qui vacilla au bord de l'effondrement. Puis l'ombre disparut, avalée par la nuit. Salomon se tourna vers ses amis, le souffle court. Il savait une chose. La nuit des potes venait de devenir la nuit la plus dangereuse de leur vie.